Mwakambatu zoti misika ilipo yoposa 500. Koma cheni chikuvuta kuti Admark ipange take off bwinobwino ndi chani? Ndalama. Apopo chonsezo ni ndalama basi. Komanso zakhapo ndalama zija pali ukhoza ukhandi upangire wona kuti tizigula ndi kugulisa. Chifukwa osangogula kokhaya. Komanso kuti tikagule kumisika imene yeye pali zigawo ziwiri za misika. Misika ina imachedwa ya social. So pali misika ya mitundu iwiri. Pali misika ina timati ya commercial market. Ukoko nimene kuti Admark ikhoza kupita ndikagula ndikagulisa. Misika imene yoyo ilipo yosaposera 240. Ndiye pali misika ina imene ili ngati ya social. Kunaona kuti kukhoza kupeza kathumba limodzi kumamono nga magali moto mafuta kulibe business na yonseyo ngongothandiza anthu pafupi imene ilipo 119 pamodzi ngati misika imene ilipo 359 dziko lonse la Malawi kutoka ku Nsanje kafika ku Chitipa. Palibe bungwe limene lingakhazikike la misika muno Malawi ya limene lili ngati la Admark kukhala ndi misika yotero. Misika mene muli maofesa athu amene amagula mbewu komanso funa likhaliso zoti tiyakhazikitsenso azigulisanso mbewu. Mene chifukwa chake Admark ili ngati anthu akuona kuti Admark pakhala kapena pali kampungwe kina yekha ndi kanjala kaya pali zina zake zofuta anthu amati kodi Admark ili kuti. Chifukwa Admark amaziwa kuna kuti ili ndi misika Malawi yonse. Komanso ngati kumisika kwathu kulibe zinthu anthu amafuza kuti kodi Admark musegula liti. Misika mulibe zinthu tu, Admark mulibesera zinthu liti. Chifukwa mana kuti Admark ilipo. Admark mangosowa capital kuti kodi ingapange bwanji kuti ambe kugula mbewu ndi kugulisa mbewu. Nkhani mwakambapo ya nkhani ya capital ndi imene ndifuna kuti ndiimvetsetse. Chifukwa chokuti chaka chilichonse Admark imalandira ndalama mu budget kapena ndondomeko ya chuma ya dziko lino. Tikuyankhula pano Admark ilandira 60 billion kwacha mu ndondomeko ya chuma ya 2026-2027. Chimozimosi zaka zinazo mabudget akhala kumadutsa milingo yake ngati imeneyoyo. Mukamanena zona kuti ayi tikusowa capital mutanthauzanje? Mwina akakhala koyamba kwa nthawi yayitali kuti boma lisindikize ndikuzayipasa Admark pafupi 60 billion. Kakhala koyamba. Ndikunena chifukwa chani. Chaka chatha anapanga budget ya 50 pafupi 57 billion, 50 billion, 57, 53 billion. Admark inangopasidwa ko 2 billion. 2 billion yokha imene anapasidwa Admark ma 50 chakuti billion yoyo. So naona kuti Admark singati kugula mbewu. Sitingapikisane ndi akulu amene akugula mbewu pa msika. Akaka zimene zili mabuku muja zimene zimabwera ku account kapena pa ground nthawi zimakhala zosiyana. Admark mbuyo anayiseka. Pafupi nthawi kamatha kuti amafuna kuti azipasa mwina wani kwacha Admark kuti yende payokha. Zimakhala zona kuti Admark singati yenera kupita mwina ku mabanki ukangongola ndalama. Sitingangongole ndalama ku mabanki ngati ifeyo ma accounts athu sali bwino. Komanso ngati libe chilolezo kuchokera ku office ya secretary to the treasury kuti atiloleze ife tibwereke ndalama kuti yendesere chinthu ichi kuti gule ndi kugulisa. Ndiye chaka chinocho ndikuona kuti malingana ndi manifesto ya DPP tikaiwerenga akufuna kuti tisindikize kwambiri pa value addition. Kusana kuti tikagula mbewu zijazo tizipasanso kapena kamphamvu kena kake kuonjezerapo mtengo wa mbewu zimene zijazo. Chifukwa ndikuona chifukwa cha masomphenya amene alipowa mu manifesto ya DPP ndiposa kuti sindikaona kuti Admark tingayipange bwanji ku value addition tikuona kuti pakubwera 60 billion. Zolozolo mwe ni makamba ndi nzanga secretary to the treasury. Pano pali kunja kwa ziko linolo. Ndimamuuza kuti kodi budget yapangatu so pano ndalama zili kuti tipita liti kunsika ife twanga ndalama sizibwera sizipita kunsika. Ndiye anasimikizira kuna kuti anthu anga akupanga load ndalama zimene zazo mwina wiki ino kapena wiki ya mawa undifunseso ngati sana pange uje load ndalama zimene zonse. Chifukwa tenda kumakamba zinthu zimene ife tingachite. Chifukwa anthu ali ndi chiyembekezo chachikulu kwambiri kuchoka kuno ku Admark.
anthu akuganiza kuti ADMARC ni ndalama mu accounts mwawo, anthu akundifunsa lero pambaso amandifunsa ambirimbiri kodi mukuyamba liti kuti muyambe kugula mbewu. Ine ndilibe ndalama, ndikuyembeza ndalama ndipaso choka ku treasury apo yayi andilole ineyo ndikangongole ndalama ku mabanki kuti ndiyambire business. Mwakambapo nkhani yokhudzana ndi value addition ndikuti boma lili ndi chidwi kwambiri kunena kuti no tiyambe tsopano kumapanga katundu kosangogulitsa katundu osakonza. Koma nkhani imeneyi we have had this conversation ya value addition for a very long time dziko muno. Ino ADMARC mukuti mufuna mubwere mwa mtundu wanji pa nkhani ya value addition ndipo ndinokonzeka bwanji pa nkhani ya value addition? ADMARC ndiyokonzeka kuyambira kale ADMARC inali yokonzeka, koma chinthu ichichi anthu mwina samachimvesesa iye. Tikamati value addition ndingotenga chinthu chimodzi, nditengapo zinthu zingapo. Tiyambire sugar anthu akulima sugar ujayo, kulima sugar cane, amalima mizimbe ijayo. Ena amatha kupita kukagulisa mizimbe imene ilili kungochosa kudimba ndikagulisa kumunda kujako. Ena timakapanga sugar kandi ku Irovo kandi kusalima sugar. Salima Sugar ndi company ya boma imene ijayo, Green Belt Initiative. Chonse chija chikuona mkulima nzenje nza boma. Chikampani ja ni ngongole ya ku India. Chimalepesa ndi chani kuna kuti company ya boma imene ngapange value addition ya ADMARC. Ndikuna kuti ADMARC taendesa ni company ya sugar ili apa iyiyi tini ngongole muzipanga sugar dizikabweza ngongole kujako. Chimene chikulepesa ndi chani? Nditengeso China value addition. Mbuyo muno tinali ndi grain and milling chimanga. Grain and milling imayenda bwino. Tikamene tili kunoko timaona kuti apa ponse pamene pali bakresa apa panali grain and milling. Chabwino ena amagula chimanga yankudi ya dowe, ena amagula chimanga chamwina ndi kukazinga, ena ndikupanga value ndikuzapanga ufa, ena ndikupanga cornflakes. Cornflakes ndi yati mamwera ife pa breakfast zijazo chimanga chimwe chicha. Value addition chabwino tione kuti tukapanga ufa ife anatigulisira company ya grain and milling anagula ndi apa kresa. Sili kulanda ulai. So zona kuti iwo bugulisa panthawi imene bugulisa company yo sanafune kuti ife tizipanga value addition. Zimene zali zinthu zotani zolakika. Ndikuza ni David and Whitehead Tonje. David and Whitehead mapeto panopa meja nali company so ya ADMARC kumapanga salu ndiye tikulima tonje. Chabwino mulima ali matonje. Tonje si chakudya iya is a cash crop. Ni chakudya oti anthu apange azigulisa. Atigulisa ifeyo tonje lichawo. Ifeyo tipitsa kumakina athu amene amachosa tinthanga ta tonje ndikuchosa urusi ujayo. Urusi uja tigulisa, tinthanga ndiyaso tigulisa, koma sizimathera pompaja iyayi. Value addition ikachoka pamene popo apopo tu mwanguzisayanisa zinthu zijazo. Simunapangepo addition ya value na iliyonseyo ayi. Amene amagula zimene zijazo zimene tapanga ife zijazo kanga ndiyo tampangira ntchito yake kuti khale yofewa. Iye uja wina uja amakapanga nthanga zija nukapanga ku mafuta ophikira amene timakagula ife ndimapikira. Kapena ina kama kwenda zimene amadyesa ng'ombe kapena nyama timati animal feed. Amene jopanga value addition kuchoka kwangu ja kumbeyo mwe ya tonje ija. Wina ndiye anyamulanso tonje yemweyo uja timati lint. Ainyamula imene ijayo aipita akaipange akapange ku cotton wool. Kapena dijatima chosera fe mkutu mutu uje litija. Apo yai akapange mapampazi tonje ngwelicha. Tumwe mmoja alitengeso akaombe salo. Omwe ija akapenge mabed sheet. Mabed sheet aja tonje mmoja tuligulisa ku Egypt. Atikanya mule mabed sheet tizagule konkuno. Ndiye tunaona kuti value addition is therapy. Ngatanya mula tonje ilili kuti tikulima konse kuno. Tizikaona kuti mabeddings athu ndiawo akupangira ochoka ku Malawi azigula mabeddings ochokera ku tonje lolimidwa ku Chikwawa, lolimidwa ku Balaka, lolimidwa ku Karonga, lolimidwa ku Salima. Ndiye timati value addition. Izinguna chifukwa chani. Toyona kuti mulimi kuti alime tonje lambiri liyena kuchokera kwa ineyo amene ndi kuomba salu. Chifukwa ndikamaomba salu pachapo ndizifuna kuti kwendi ufuna quantity yochoka yotani ya tonje. Koma ndikangondi kuti mulimi nifuna mulime tonje ndingosiyanisa tinthanga ndi urusi sipaonekera kufunika kwa tonje kujayi. Amene aonekere kufunika kwa tonje ni amene akagule tonje lathu lija limene alipanga futali chita uja nja. Tasiyanisa nthanga ndi urusi uja. So value addition ndiyo funikira kwambiri. Chifukwa value addition mchizungu timati vertically integrated industries. Zinthu zikangochoka huku nuti zikangochoka huku
umangoona apapa zikutani kuku zikupita vertical. Ndiye zimene ziyazo ndimene zimafunika kuna kuti feti zipange study bwino. Ndiye anthu akamakamba ambiri imakhala nkamba samvesesa kuti kodi industry ndi imayenda bwanji, industrialization imayenda bwanji. Imayenda muna kuti anthu tikatenga mbewu ina iliyonseyo tiziona end product ya kuti kodi chofunikira kumapita kirundi chani. Admark ndi canning company yetu. Mulanje canning company imapanga jam, imapanga tomato sauce, timagula mauje nolimdwa Mulanje canning. Panopa kulibe Mulanje canning, kulibe chani tikagula tomato nuti mwe twango cheka ndi kumapanga. Zimalivesa ni chisoni kwambiri. Malai mnomo timapanga export nyemba mene zilili. Nyemba zijazo. Mene zilili timanyamula nyemba zijazo. Uchoka kaya ndi kwa agenda kucha kaya ndichoke nazo kaya ndi palizulu hapo kwa kampepu za kuti nyamule nyemba zijazo tizipanga. Timakazigulisa South Africa. Tipite lero ma shop atu. Tipite kandi PTC kandi PTC inasekedwa kapena tipite so uje nizo shopwise kapena sana mwanguona hens ndiye mkanya muli kitindi mele cha hens mujangane bwino ndiye mkaona hens beans made in South Africa kumasachokera kuti kumalawi konkuno value addition iwa angopanga value addition kachitini kangono mukulipira ndalama zambiri kusani mene mwagulisana nyemba zanu zijazo. Mukudikirira kuboma kuti no mwina akupatseni ndalama kuti value addition inyamuke kapena muli ndi maplani anje pano khanga Admark simungathe kupita ku bank ndikukatenga maloni ndikuyamba apo nkhani zimene mwafotokoza apa za value addition. Ndikuteka tikhoza kupanga choncho koma pali vuto limodzi. Company ndi ayini yake ineyo angondilemba ntchito niendese chinthu ichi. Oyamba amene ni magogodako ndi ma board of directors atu. Sungapita kangongola kupanda resolution ya board banki singakuvomera. Akufunsa kuti ufuna upange business imene tatipase board resolution. Ndiye choyamba step board resolution. Akana kuti panga business imene ikugwira ntchito board resolution. Ndiye tikapanga imene yachukwa mu board mujamonso makhalanso akaswirinso board yathu aku treasury. Chwa company 99% ma shares ndi ST secretary to the treasury. Nayo so ina uperekapo a letter of comfort. Kuti chabwino pangani business imene in case kuti mina pange sipana yende bwino mwina treasury kuza bwino kwa meti kangoona risk yathu ichi chikoza kuyenda. So lero singakoti ndanyamuka ine ndine botolo nipase ni drama nikapange company siziteka abange jani tamangisa omba company ndi yako kapena ndi ayini yake ndani ya company imene Admark yo ayini yake ndi aboma secretary to the treasury kala tawo ili kuti palibepo nanga okay abotolo ino amakuyangana ndi abodi nanga abodi ho apereka pati maganizo awo pankhani imene iyi palibepo ndiye singaenda. So nthawi zambiri zimakhala kuti mwina bodi ja nkhani akukuchita support kuti muendese chinthu chimene chacho. Panza peza kuti kuboma kuchakuza usana kuti ife amene tisamugongoze yayi mwina amene adigisa ife mavuto ndiye malamulo timakhala ndi vuto likulu kwambiri chomakhala kuti IMF World Bank malingana ndi imene tapangira ndondomeko zathu yangopanga zimene zizi amati ni contingent liability iwononga ma figures yathu. Osati kuti economy yenda bwanji yayi timalipira kwambiri kuti iwononga ma figures athu. Kuma vimena kuti limbike kuti ononge ma figures ziko sitani ziliyenda. Kuma tione chithunzi chachikulu bigger picture. Kuti tikapanga is 1 2 3 ndikugulisa. Ndiye ma figures omwe tikapanga export forex yamba kupezeka. Ma figures yetu mene kuti yaonongeka ya sakonzedwa bwino. Nkanya yako yona kwa ngati imene yo. Mukuona ya program ya MBC Exclusive ndipo mu program imene lero tikucheza ndi Ben Botolo mkulu wa bungwe la Admark. Ndiye pamene tikupitiriza program yathu Botolo mwakambapo nkhani zokhudzana ndi thonje. Ulimi wa thonje mbuyomu unali very vibrant nziko muno. Pano ndikuyankhula pano jinare ya kubalaka komanso jinare ya kukalonga zili dormant zangokhala ngati mabwinja imene mwina ikuti akatakako ndi akuchikwawa. Ulimi wa thonjewu tili nawo chidwi kwambiri ndithu koma inuyonso ngati Admark mwayikapo chidwi chotani chifukwa mukuona kuti muli ndi masomphenya ndithu ku nkhani zimene zizi za thonjezi koma noti kayang'anira ndi mmene zinthu zili pa ground. Ulimi wa thonje
pali mabunge osiyana-siyana. Tili ndi Cotton Association nawonso ndi zawo pamene popo. Pali kofanso idakaliso pomposo nayonso. So tili ndi mabungwe timene panopa amaona kuti kodi mbewu zichokera kuti munthu ulime thonje sichophweka mwina kupeza mbewu pa nthawi yake, ndiye mwina kuwauza alimi ajawo amene amalima thonje mwina ndikopasanso mbewu zijazo. Mukapeza mbewu imeneyo chifukwa choti pamakhala tizirombo tosiyana-siyana timene timakhala ndi chidwi pakudya thonje lija, mwina kukapasa mankhwala alimi ajawo kuti apopere thonje ja moyenera. Chimene chimavuta pakati apapa ndiona kuti kodi tikapeza thonje limene lili tikalichulusa chonchipa lipita kuti. Ndiye mitengo ya thonje ili ngati mitengo ya mafuta amene timagula ife. Mitengo yake panopa tikhoza kulima ku Malawi kunoko, koma thonje imene yakule ni ku Malawi limene alime ku Zambia, pa ziko lonse lapansi mitengo yake imakhala chimozimozi. Mina tisiyanapo timisonkho apo ndi apo. Ndiye pa chizungu amene kuti Liverpool Index. Ndiye chimene chichacho ku Liverpool kuja ndima maona kuti thonje ku Malawi liliko 1000 tons, ku Zambia chakuti ukoko chakuti mitengo yake mwina yasika. Ndiye la ku Malawi agule ndi uyoyo agule amakagawana kuja ku index ndiye timapeza ma orders akutani akubwera. Kuti thonje tilikazikike ndibwerere kuja kumpuyo kuja. Timati internal demand. Ife tuoneka internal demand yathu ya thonje muno Malawi munomo ndilochuluka bwanji. Kapati kalima thonje Malawi muno ifeyo tiligwisa ntchito bwanji. Nthawi ya malemu Bingu wa Mutharika tukama maproject ambiri awawa amabwera nthawi imene yoyo tinazafika pafupifupi 100,000 metric tons ya thonje, 100,000 metric tons. Koma choke nthawi imene yoyo kuzafika pano ngati tapanga 10,000 metric tons kapena 5,000 ndiye utalima kwa basi. Sitima 100,000 tons imene mapeza nthawi pano basi tingaipeza nso iya. Kwa nthawi imene jayo panali masomphenya ona kuti tikapanga zimene zizi tikhalenso ndi chidwi ku mafactory omba nsalu. Chifukwa chidwi choyamba step imene abwera yachiwiri kwa nthawi imene yoyo ndinali ku economic planning and development. Masomphenya yachiwiri amene amabwera nthawi imene yoyo ndiona kuti tipange mafactory omba nsalu momuno, omba majinsi momuno. Ndimene anali masomphenya. Thonje ndiro yes, talilima yes, lithera pompa ayi. Ndiye timagula sona kuti iyayi mulimenso paprika wambiri chifukwa zimene zimagwisa ntchito popanga dye zovala izi ndi izi. Ndiye panali masomphenya ngati amene koma sinapitirize kuti tiyasogolere pakana kusogolo kuja. Kuti amene akuti alimi sangalime thonje chifukwa akhumudusidwa. Mulime thonje chaka chinocho mitengo yake yozizira. Chifukwa choona kuti ukoko kusogolo ukoko kulibe sogolo iyayi, kulibe future. Ndiye zimavuta ma industries ena ali onse paino khala kuti mkaliyamba ukuku pakana kumapeto. Yeah. Tikambe nkhani ya farm gate prices pano pa mitengo yatuluka komano pamakhala ndolo nthawi zambiri kuti adimake kuti mupite kunsika mapezeka kuti mwachedwa. Ma traders enawa mavenda amakhala athamanga kale. Pali ndondomeko zotani zonena kuti muchite phindu chaka chino kapena kupita kutsogolo. Adimake ngati bunge logula ndi kugulisa mbewu nthawi zambiri ngati funa ife kuti tisogole pasogolo farm gate price ibwera pamene anzathu ali kale pa ground. Ife tikhoza kupita pa ground panyandi anzathu mbewu zayamba kugulisa pamene kubwera farm gate price izingopanga adjust kuti amene abwera farm gate ababa abatizende samo kuti kale pa ground. Koma chimene chimakhala chikuti bweresa mbuyo pali zinthu ziwiri. Timakhala muna tibe ndrama choyambirira kuti pite pansika pachapo. Mwangati zona ndi anya madango ako accounts kuna kuti tini ndrama zoti pite pansika sankhale zo sizinabwere anzo kuti sizingatheke kuti pite pansika pano pa tibe ndrama. Asa tabu ndiye shwake namuimbira mzanga ST wa ku treasury yakuti please ka Tanzania ndrama zo mwasanga kuti pite pa ground. China nthawi inoyo zuwa lisinaombe lijalukuswa kwambiri ona kuti zinthu zamba kuuma mbewu zilipo nzaziwisi.
makampani ena amene ali nawo ali ndi mashini owumisira mbewu ajawo. Alimi ena ndi amene tikuona kuti amawumisa msewu mumu. Ifeyo a ADMAC tinagula mashini athu owumisira mbewu. Koma tinalibe matransformer okuti mashini aja tiyambe kualiza. Panopa tili pakalikiliki kuti tipeze matransformer ni zimawaya zona kuti mashini athu atatu ofolo tiyamangirire ayambe kuwumisa mbewu. Munjira ina tikagula mbewu zathu mu ADMAC, mashini athu owumisa mbewu alipo kale 12. Matransformer tiyanguti tayika amene wowo. Nkhale mbewu ziyazo zili ndi chinyontho chochulukirapo. Angolowa mashini imene ya chinyontho chachichepa chifika mmene ifeyo timafunira. Panopa kuti kapita ndi kukayeza timaona kuna kuti mwina chinyontho chilipo pachizungu amati moisture content. Mwina chili ma 18 19%, kwa mfano mafuna kuti chizifika 13 14 11% kuti mbewu imene iliko bwino. Mwakamba ndondomeko zambiri zimene mukuona kuti zikhoza kusintha kagwidwe ntchito ka ADMAC. Ndifuna ndidziwe kuti mwayikapo ndondomeko zotani kuti no ADMAC ikhale a viable business, chifukwa mukufotokoza kuti ndi business ndithu. Ndiye mukuyika ndondomeko zotani kunena kuti ADMAC imeneyi ikhale viable? Pali ndondomeko zambiri zimene tikuyika panopa. Choyamba tione kuti kodi ifeyo tili ndi kuthekera kotani mbali zosiyana-siyana za mbewu zosiyana-siyana. Tikaona ADMAC tikhoza kuona kuti tili ndi kuthekera kwabwino ku mbewu ngati ya mpunga, tili ndi kuthekera kwabwino ku mbewu ngati ya nandolo, tili ndi kuthekera kwabwino ku mbewu ngati ya kotoni, tili ndi kuthekera kwabwino kuonanso kuti mwina ngati ungatheke maulimi ena ndiyana ngati ansomba. Tikhoza kuona kuti ngati ADMAC tikhoza kuchita bwino lomwe pa zimene zizi. Chimanga tizigula ndi kugulisa koma makamaka tizithandizana ndi anzathu aja NFRA komanso aboma amakhalanso ndondomeko yogulira chimanga kuti ngati kuli njala yokugwa mwazizizi kapena yayikulu ndikumakanyamula chimanga chacho ndikumakagulisa koma icho chimakhala achaboma. Ngati ADMAC ngati business kugula ndi kugulisa ndiye tikuona kuti mbewu ngati zimene zitithandiza kwambiri kuti ADMAC iyime pa yokha. Komanso value addition imene ilipo yoyo. Motalinapo za majinali aja mashini atatu ajawo. Mwina nene motina kuti kuphatikiza mashini amene wowo tiso ni mashini ena opanga nandolo, dalo, chipere, noti chipere chani makalabe dalo. Tikapita misika mtu ipeza dalo cha nandolo. Tinawo mashini amene awiri. Mashini ali kuliwonde, ena ali kuluchenza. Chaka chino tufuna kuti mashini mmozi amene wawa ayende chifukwa nandolo alipo ambiri ndiye tigulanso nandolo so ambiri kuti mashini aja ayende nandolo yati mpange mena makhalira dalo mjamo kena koko tikambe kugulisa kunja ngakhale momu. Misika ilipo kale tukankhula. Misika ya dalo ndi ambiri dalo anzathu amene ali mashini wa dalo kunoko amatha kugulisa ku Dubai, amatha kugulisa ku India. Komanso tili ndi karata ya ku India imene tinasainirana pamene amatipasa mashini awawa kunena kuti chaka ndi chaka tena amatumizawo katundu ochuluka mwakuti ku India kuchako mdalo kuchokera kudalo kuchako sinatumizepo katundu wokwanira amene kalata jatinalemberana. Ndiye ife tia kumsaso wa ku India umanje kuti mkumbukire poti pasa mashini apo mwana kuti pakhale volume yotere iyi yokuti situmizaso ku India dalo watu tikampanga kunoko. Kamene kati usiku woyamba kuti dziko la Malawi tilephere kukwaniritsa makota a zinthu zimene zikufunika. Timayipeza misika bwinobwino koma kuti tikwaniritse kupereka mwina zinthu zimene zikufunika kupereka ku misika sitimafikira. Inu mungapereke upangiri otani kuti no production ikwere mdziko muno? Chachikulu chonena kuti kuona ndondomeko zonse zimene zilipo. Komanso tili ndi bungwe yalaya Chamber of Commerce Newcastle na Lugana also limozi. Komanso tili ndi mashow osiyana-siyana ma trade fairs tena kumakhala Dubai, tena kumakhala ku India, tena kumakhala ku China. Amala tena kampita ni ma products awo kumene kuchako. Nthawi imene jayo ndi nthawi imene anthu matha kusainirana ma contracts amphamvu. Kuna kuti product yanu taikonda mutibweresere ma tonnage akuti. Ndiye funsano ndilofunika kwambiri chwati kamati kunja kuja kamati mutipase 100,000 tons of dalo. Iweyo chaka chonse chatu ndikapasa 10 tons. Iwa funa 100,000 tons basi contract cancelled simpita kwanza umene kujako. Aona kuti aizama sewerezi. If tufuna 100,000 tons iwa kupereka 10 tons.
ndi adimaki panopa ifuna ikhale chekuna kuti mwina kwina ungati kuli matanejo ochuluka minda imene ilipo tiyambe kuyigwisa ntchito mbewu zimene zikufunika kunja kwambiri. Kaya ngati mbewu zimene zokulima kaya ndi mteza tikoza kupanga mbewu minda imene kaya tilimeko soya minda yake inake tilimeko kaya tilimeko ngati ungatheke madambo ngati madambo ena yake kumene timatha kulima mpunga kandi kusalima kuku tilimekonso tiyamba zimene zozo. Chachikulu kwambiri ziko tikuona kuti nyengo ikusintha mbewu zathu timadalira mvula ya chilengedwe komanso tiyambe panopa ulimi othirira. Abotolo mutitsimikizira motani kuti ndi mmene mwabwerera kuno mu Adimaki mchitidwe wakatangale kuseweresa maskero komanso mwina kugulitsa chimanga mwachinyengo kuti zimene zizi ikhale mbiri yakale? Panopa mmene tikuyankhulira panopa ndakumana apo ndi ma officers ang'ono amene amakhala m'misika mujamo kuchoka ku Blantyre timati Blantyre division. Blantyre division ndi Chilazulu, Blantyre ndikuza chakuneno kumwanza ukuku komanso ndakumanaponso ndi Luchenza division amene wawa ndi Luchenza, Palombe, Olotyolo, Palombe, Mulanje ka division kamene kaka ukuku. Ndiye ndakumanaponso kale ndi Akaronga ndi Muzuzu division amadama. Uthenga wanga unali wachindunji musabe chama ngopeza kuti mukuba masikelo mukwasokoneza ine sinzavutikana nanu iye mupita ku polisi akakumangeni komanso tioneseza kuti ndalama zinu mwaba inozo tazitengapo. Uthenga wanga ndi umene ndiponso apa sindisintha ambiriwa aona kena kuonauza kuti ngati simfuna kugwira ndi ine ntchito please mungosazika mwantendere zipitani mfe tikusazikana because opanganso pati kuti zikombe kafike ndi bwino. Aboto tathokoza tina imodzi mu program ya MBC Exclusive. Zikomo kwambiri. Pamene posonde pa mtsiziro pa program yathu ya MBC Exclusive. Mu program imene ilero timacheza ndi Ben Botolo, mkulu wa bungwe la ADMAC. Pitizani kuona ma program othu otsatira kuno ku MBC. Munali ndine Kumbukani Phiri. Nthambi ya PPTA yona zakagulidwe komanso kagulitsidwe katundu wa boma kudzera ku nthambi yona zogula ndi kugulitsa katundu wa boma.